Noas in curtzu de su primu 'e martzu duamilla e dexioto inghitzaus cun sa cronaca, Carbònia, is citadis funt Carbònia, Igrèsias, Casteddu, custu su viàgiu de una pipia de noi annus po agatai su repartu giustu po essi operara de apendicite in Carbònia non nci fiat manera, no at tentu sorti mancu in Igrèsias abui su repartu de pediatria ddi est, ma inguni is dotoris ant nau de dda tramudai a Casteddu, ma a càrrigu de su babbu poita s'ambulantza non nci fiat. Su babbu, Omar Ben Ahmen, est inchietu mannu, sceti a is tres de mengianu est arrinèsciu a dda ricoverai in s'ospidali Brotzu de Casteddu. Sa sorti at bòfiu chi essit andau totu beni, ma s'arrinegu de su babbu abarrat in is interis sa diretzioni de sa ASL de su Sulcis at nau de bolli fai un'indàgini po cumprendi is arresonis de is fatus acontèssius. Sant'Uanni Suergiu, giai trexentu brebeis e duxentus otanta litru de lati scerquestaus in custa disi a pustis de unu blitz de is carabineris de sa cumpangia de Carbogna, dus is meraus controllaus abui funt stètias agatadas irregolaridadis gravis. In su primu merau su titolari Un'òmini de corantot'annus, LA, est stètiu agatau in possessu de mexinas de orìgini rumena chi non funt autorizadas in Itàlia, ma in su matessi allevamentu fintzas atras mexinas illegalis chi podint guastai sa calidadi de su lati e duncas ponendi in pagu siguresa sa saludi de is consumadoris. In un'atra azienda, custa puru un'azienda de allevamentu de brebeis, problemas po cantu pertocant is cunditzionis igienico-sanitàrias, ma fintzas irregolaridadis in sa identificatzioni de is brebeis e fintzas po cantu pertocat is mexinas. Scerquestu duncas fintzas in s'atra azienda e po is propietàrius santzionis po prus de cincumila eurus. Perdaxus at essi interrau oi su pentzionau sparèssiu s'atra dì e agatau mortu in is campus. S'òmini fiat andau a fai una passillara in circa de sparau ma s'est intèndiu mali e inguni est mortu. A nudda est serbia sa lòmpida de volontàrius de su centudexiotu Medas is volontàrius chi ant traballau a sa circa, impari a is carabineris de Narcau. Santadi, cenàbara, crasi duncas dus de martzu a is ses de merì in sa Biblioteca Comunali Omar Formentin at a presentai su lìburu Piazza dei Pazzi nùmeru unu, introduint is traballus s'assessori a is polìticas socialis Simona Garau e s'editori Claudio Moica. Intervistat invecis su scritori su scritori editori Marcello Murru, nci at essi fintzas sa cantanti Natascia Capurro. E lompeus a sa pàgina de is noas de utilidadi, Sant'Antiogu mudant is oràrius de is servìtzius de is ufìcius, duncas de sa dì di oi non nci at essi prus s'apertura dònnia dì comenti furat de su lunis a sa cenàbara ma sceti dus mengianus e unu merì. Su martis e sa giòbia de is undixi de a mengianu a sa una e su lunis de is cuatru de a merì fintzas a is ses. Dis e oràrius vàlidus po sa segreteria, su CED, su personali, s'ufìciu eletorali, pràticas de gimitori, ufìciu tènnicu, pùblica istrutzioni, cultura sport, ragioneria, tributus, patrimòniu, edilìtzia privada e comèrciu. Custu abòmpiat però un'atru meigama, non su lunis, ma a s'oràriu de ricevimentu at essi su mèrcuis a merì, sempri de is cuatru a is ses. Oràrius nous e calendàriu nou fintzas po sa strutura de is servìtzius socialis de via Risorgimento nùmeru trintaseti, chi at a fai su ricevimentu su martis e sa giòbia de is dexi de a mengianu a sa una e su mèrcuis a meigama a inghitzai de is tres e mesu fintzas a is cincu. Su calendàriu cun is dis nous non tocat però is ufìcius protocolo, stadu civili e anagrafe chi ant a abarrai a dispositzioni de is citadinus de su lunis a sa cenàbara ma mudant is oràrius non prus de is dexi a mesudì ma de is undixi a sa una. Po cantu pertocat sa Politzia Municipali, is ufìcius funt in via Igrèsias, peruna modìfica, su personali at a abarrai a dispositzioni de su lunis a su sàbudu de is noi de a mengianu a sa una e a meigama inghitzai de is tres finas a is otu de merì. Andaus a Gonesa de sa dì di oi is ufìcius de servìtzius a sa pressoni, assistenti sociali e pedagogista ant arrici sceti po apuntamentu. Totu is citadinus interessaus podint prenotai in sa portineria de sa sei comunali de via Sant'Andrea. S'ùrtima noa de utilidadi Calasera, si fait scì ca su cincu de martzu chi 'enit, duncas lunis chi 'enit, s'ufìciu anàgrafe at abarrai serrau a su pùblicu. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus chi si fait prexeri, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.